Mulane masyhur teng Twitter niku masyhur. Dan ini bisa dikonfirmasi tapi masyhur. Cerita ini saya tidak bilang sahih tapi masyhur. Sayyid Muhammad itu pernah mukasafah di makam Rasulullah. Ketika ada satu kelompok saf awal, Nabi Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum ashabi. Saf kedua masih hum ashabi. Tapi wa mi warohi aswidatun azimah, ada kelompok yang lebih besar, banyak sekali. Terus Sayyid Muhammad tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Qal hum al-Indonesian. Itu orang-orang Indonesia mencintai saya. Ketika beliau sadar, sampai beliau bilang saya mencintai Indonesia. Ternyata apa? Maulid di Indonesia itu yang bertato saja muludan. Itu tidak ada di negara lain. Sing ora salat pun muludan. Berarti belum ada orang mencintai Nabi kayak orang apa? Indonesia. Sampai kiai pertama yang nerima cerita itu bareng ngecek, waduh, sing tatonan deh muludan. Ya kita tidak pernah tahu cara mereka mencintai Nabi. Tapi saya pastikan di kitab-kitab itu ada riwayat Nuaiman itu pemabuk. Tapi dia ini mau mabuk yang terminal, mabuk ngarepe Nabi. Ya ditakzir be Nabi. Nah itu kita tidak pernah tahu. Kowe kan gak ditakdir ngono lho, kowe aja mikir awam dhewe kowe ora ditakdir dadi wong iku. Lah makanya ya soal munafik ning zaman Nabi iku munafik bodoni wong sing jelas bener. Sementara wong sing bodoni kita iku bodoni wong sing ora jelas. Misalnya kita jadi kiai untuk duit proposal, untuk duit salam template kan ya ora jelas niate sing ngekek iku piye. Lah terus kowe dibodoni wong. Ya anggap ae khusukmu ya kadang bodoni wong, solem ya wis. Mulane Ki Hamid Pasuruan tau nangis ngendikan ngeten. Sowan teng Mbah Khalil niku pengasuh Pondok Sidogiri. Itu walhasil Pak Hamid itu sowan Mbah Khalil, kula niku soleh-soleh kula piyambak kok ujug-ujug dadi pangeran. Jadi kamane kan Pak Hamid itu orangnya soleh, khusyuk. Beliau soleh, alim, istiqomah jamaah, istiqomah sholat qobliyah ba'diyah. Tapi setelah terkenal khusyuk karena ya orang sowan terus ngasih uang, ngasih macam-macam. Beliau sebagai orang ulama betul, ulama benar itu kan kecewanya kok khusyukku jadi duit. Karena Mbah Hamid raruhin, cara kita orang nggak benar kan, wah ini bagus lah kan gitu. Tapi beliau itu nangis sowan Mbah Khalil. Mbah Khalil itu masih mbah-mbahnya istri saya kan. Mbah Hamid itu ya mbah saya karena misanannya mbah saya. Nggak, saya cerita ini supaya sampean tahu bahwa saya pantas dapat cerita ini. Karena Ki Hamid itu misanannya mbah saya, kan orang Lasem. Dalah Siti Suwani itu mbah-mbahnya istri saya, Mbah Khalil. Jawab ya itu urusamu ya. Jawab Mbah Khalil itu urusamu. Makanya tidak ada ulama kecuali dua sikap sinis sama umat supaya jagani tidak semua kesolehan itu gak jadi duit. Makanya kayak seperti saya roh Mbah Dimyati Pandeglang itu tidak kaget, tidak mau nemuin tamu, beliau hanya sholat jamaah ketemu tamu mau liwat tok. Banyak ulama yang sinis itu jangan kira sinis malah buat dalili fal yukrim dhaifahu, ilmumu sik amatir. Karena beliau tahu kalau saya terlalu ramah, terlalu terbuka, jangan-jangan semua khusyuk saya dikonversi jadi uang, jadi kehormatan. Padahal saya khusyuk tidak untuk ini, makanya ada ulama model Mbah Dim yang tertutup. Nah, malah nak teng Bangilan jenenge Misbah ana tamu jek ning lawang tak kok ana pokok rene. Nyuwun barokah jenengan. Wis tak barokahi nak gak ganggu aku. Mulai. Jajal. Iya, jajal. Tapi ada ulama juga yang hormat sama tamu. Kados guru kula Mbah Mun hormat tamu, Ki Arwani hormat tamu. Karena perintah Nabi fal yukrim dhaifahu. Tapi yang ndak hormat tamu ya banyak. Ya sampean tinggal ngikuti mana. Lah nek kowe ora perlu anut, niat anut ora ana tamune lah. Oh malah penak kowe sampean ku penak. Niat anut ora ana napa? Ora ana tamu. Jadi ulama itu banyak. Anda boleh milih, kefiahnya boleh milih. Tapi sing jelas khusyuk nak ditenani tetap dadi dhuwit. Wong terkenal alim sing sowan akeh, terkenal wali sing sowan akeh, ku nak nganti mbok nikmati ku dadi donya. Solem dadi napa? Lah ada kula kan khusuk semua. Kula nu misoi ruhin mbek ndongakno. Cara pangeran apik misoi, perkara nak misoi terus ruhin rapati seneng, tapi tak misoi terus ya seneng aku wae, Gus. Wah, cah jablek tenan. Oh, cah kok eleke ngono. Wong zaman kula kos teng Kota Gedhe angger sore baturi kula tak usir. Fen mulai sakit bojo. Mboten arep-arep kula kesturi.
Ya wis teng kriting celek diusir-usir cek teko. Jadi ku sirine kenapa banyak ulama tertutup. Jadi ulama tertutup ya duwe alasan, khawatir semua kesalehannya nanti terkonversi jadi wah. Banyak juga ulama yang seneng tamu, seneng umat piye iki titipane Kanjeng Nabi dihormati. Ya fakulun ala hakin semuanya benar. Nah, kamu tinggal milih yang mana. Cuma saran saya ke milih ndi wae kan wis ra ono tamu. Jadi ke wis bener. Perkara nih solehmu aman rada tidu, alhamdulillah. Tapi kadang jadi hasud, lah itu musibah. Jadi wes rada tidu, jadi hasud, lah itu sekere kok hasud bareng terus. Faham? Jadi ini masalah mulane ngaji sing kata. Makanya ulama itu harus ngomong terus sebanyak-banyaknya karena kita tidak pernah tahu potensi sing dikersano Allah Subhanahu wa taala. Nabi Musa itu kalimullah, ternyata donga udan butuh bareh. Riyen para sahabat kados Umar, Sayyidina Ali top-tope sahabat. Mbek Kanjeng Nabi dipeseni apa kon njaluk donga Uwais Al-Qarni, pemuda desa mau tukang ngangon wedhus. Alim-alime tiyang arek Imam Syafi'i. Niku anggere sumpek goleki kancane jenenge Saiban Ar-Ra'i. Saiban alim-alim wong penggaweane ngangon wedhus. Imam Syafi'i dadi qadhi, dihormati mbek raja, ahli fikih formal. Mulya urip Imam Syafi'i. Tapi nak sumpek goleki Saiban Ar-Ra'i. Mereka anggar kabeh kiai kok duwe dhuwit mulya kok wong mikir wajar ke tenanan mulang lah apa-apa terjamin. Tapi nak kiai melarat kabeh ya repot. Manteman seneng sholat lah ora iso buka toko nyerah ora sisi buka. Artinya sama-sama bisa disalahkan. Engko nak kiai sugih ayam mulang jare mergo duwe dhuwit. Kiai melarat sregep mulang ya pancen ra ono buka toko nyerah duwe. Sama-sama bisa digugat. Makanya Allah bikin nabi macam-macam. Ono sing Nabi Sulaiman sugih blegedu. Ono nabi melarat gudiken, nabi sinten sapa? Ayo. Nabi Nuruhen niku. Wah apal ya, bangsa nabi melarat-melarat itu apal. Kelirune dekne Nabi Ayub pada akhirnya akan kaya. Lah dekne ra iso niru sing pada akhirnya iku. Saiban Ar-Ra'i niku alim-alim tiyang niku Imam Syafi'i ketika tanya jauh sama Saiban Ar-Ra'i itu sampai muridnya itu tersinggung. Saya baca ini di Ihya di beberapa kitab dan di Taqwiyah ketika saya ikut majelis muashalah Said Umar Hafid di Langitan. Itu beliau ketika cerita ini. Tapi cerita ini masyhur, bainal ulama memang masyhur. Itu Saiban Ar-Ra'i ditanya. Sampai muridnya Imam Syafi'i tersinggung, misluka tasalu hadzal badi. Alime jenengan kok takok wong bedui. Mergo pengene ngon wedhus, ya wong kumuh. Bareng muridnya ngerti dialek Imam Syafi'i ditakoki Imam Syafi'i cara kowe wedhusmu wajib zakat ta ora padahal wedhuse mung 7 ya. Ala madzhabika am ala madzhabi ya. Cara mazhabmu ta mazhabku ala madzhabika ya nek cara mazhabku ya wajib aku diri wedhus sithik tak zakate akeh tak zakate mergo donya mesti ana subhate apa ana subhat ngenteni nak akeh iku mazhabi fikih amatir lho ada zakat ngenteni wedhus 40 apa nak 5 gak subhat dagang ada zakatnya ngeteni nak nisab apa nak sidik gak subhat. Dunyane ruhin lho sidik lah ke subhate padha nak jenenge donya. Lho kita kan lucu kan. Zakat ngenteni sak nisab. Lho apa nak rasa nisab gak ono subhate. Paham sih kalau maksud. Akhirnya murid Imam Syafi'i mulai, "Wih, wong kok pinter iki deh." Mulai meriang. Ditake alamat dzabika alamat dzabi. Ya nak alamat dzabi semua dunia cek akeh sithik wajib zakat. Nak alamat dzabika yang ngenteni sak nisab. Akhirnya takok apa sampai beberapa hukum. Tiap ditakoki angger ditakoki alamat dzabika alamat dzabi. Alamat dzabika jadi madzhabem piye terus diterangno. Terus akhirnya mulai terus muridnya lagi ngerti. Masya Allah cerita jebul Imam Syafi'i dia kanca walim tukang ngangon apa wedhus. Ya karena kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan kita ibadahina sholat istiqomah jamaah mergono santri urip mapan. Jangan-jangan nak rono santri gak sregep nopo jamaah. Kita tidak pernah tahu. Jangan-jangan cintanya kita pada kados kula mulang ngeten iki. Mulang seneng mergo ana sing ngaji. Jangan-jangan nak sing ngaji wong sitok ora semangat. Lah niku kula duwe murid-murid sitok itu. Itu semangat ngeten. Ngiling-iling kan kula mulang ora krana sing ngaji akeh. Ya pancen kepen mulang. Kulo nu sampai nulis gitu tenggene figura kulo Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Sifat mulang sifatnya pangeran. Mulane kene ning diwe mulang gak.
Ya karena itu tadi, kalau saya mulang karena yang mendengarkan banyak, berarti aku krono wong makhluk itu barang batil. Sampai begitu ulama itu melawan dirinya saya. Nak mulang jadi mulya, jadi duit, engkau nang jadi duit. Tapi misalnya aku melarat, engkau jadi trauma, jadi wong alim mari melarat. Bingung jadi wong alim. Akhirnya separuh-separuh, kadang kita sugih, kadang kita melarat, jadi ra jelas kan koyo kula ngene. Mbok sugih melarat ya ora roh. Tapi lu sugih dibangunkan kula tetep lu. Nah iku parah melarat wis niku pun niku. Mun niku cara kula pun parah lah niku mboten kena ditiru niku. Paham gitu. Terus niki penting kula terangaken ben sampean ora gampang ngecap tiyang napa munafik. Munafik sing ning gone Quran iku sing dibondo di Kanjeng Nabi jelas bener. Sementara wong bodoh niki to orang jelas bener. Lha nggih jelas bener wis budi. Misale sampean dadi kiai alim duwike akeh terus ana santri bodoni kowe. Ya jangan-jangan duit itu ora duit hak. Misalnya misalnya kiai kok nyimpen duit nganti 2 juta. Nah, madzhab Saiban Ar-Ra'i apa nak sidik terus gak ono syubhati. Enak madzhab Syafi'i. Zakat itu ngenteni sak nisab. Padahal sak nisabe tijarah atau duit itu 84 gram. Nanti kalau hitung 84 gram itu nak sak grame 300 sekitar 20 juta. Jadi kue tiap di duit 20 juta kok umure setahun. Nggih. Cara madzhab sakniki kados Said Muhammad yang alim pokoknya anggere duit 20 juta kok umure setahun. Pokoknya 84 gram ya. Punya uang senilai 84 gram. Piro nu nak 1 grame 300.000. Pinten sekitar. Nanti kalau hitung sekitar 25 juta nggih. 25 juta. Niku nak umure nganti setahun, berarti zakatnya pinten? 2% setengah nanti kalau hitung sekitar 625 nggih. Nggih. Lah anak 625 berarti kan ada duit ning bank 100 juta, berarti kan 4 nisab. Nggih berarti 4 pinten? Nisab. Iku setahunnya kudu mbok zakati 2% setengah ping 4. Niku kula nate hitung niku zakat tuh pokoknya sedina 2000. Tiang-tiang medhit tangga kula saiki do mari. Kok kathah lho Gus zakate kok 620 cangkemmu. Utekku sing bener. Bener piye lho Gus? Zakat tuh nak 620 setahun itu berarti sedina ora ono 2000. Mergo setahun 300 dina. Iku nak 2000 wae wis 700 pinten? 720. Artinya nak setahun zakat mau 620 iku padha karo sedina 2000 iku jek akeh jajane anak sampean tuku pentol. Masa kok Gus beli zakat murah le. Lha mulane pentingnya wong alim duwe logika. Mulane nak wong alim mati iku bumi iku horeg, perkarane iku wong alim sing duwe logika. Nak ora wong alim kan mikire kan tiap tahun selawe bayar 620.000. Nak wong alim mikire gampang. Zakat iku 620 berarti sedina gak nganti 2000. Mulane zakat haji ku murah. Haji sakniki reguler ku mau kenanya tahun kemarin tuh 43 juta. 43 juta nak wong umure 50 tahun kan wajibnya pisan. Nanti kalau hitung sekitar 300 rupiah, bono bora. Lho nggih sampean saiki hitung. Nak sedina 1000 ping sak wulan pinten? 30.000 nggih. 30.000 ping setahun pinten? 300 juta wis digawe 30 ping 10 pinten? 90 nggih. Dihitung 10 wulan 90 kan? 90 pinten nak? Mboten nak sedina 1000 kan 30. 30 ping 10 pinten? Pinten? 300 kan? 300 nak umuram 10 tahun 3 juta, nak 20 tahun 60 6 juta, nak 40 tahun 12 juta. Iku nak tak hitung 1000. Lah nak misalnya tak hitung sedina iku 3000 ping sak wulan 90 ping setahun 100. Ya terus mbok pingno. Berarti anggap aja tiap setahun 1 juta, kan tak hitung 10. Nak 1 juta berarti tiap wong iku swidak tahun ndek dhuwit 1 juta. Wes nglangkai dhuwit haji kan. Berarti wong melarat-melarat sing rokok iku sampeyan tetep dihisab pangeran. Umpama ditabung ku kelar kaji. Paham nggih? Lho mboten mau cerita guling-gilingan, nak ora ana kewajibane pangeran larang ora ana. Maksudnya guling-gilingan ora ana kewajibane pangeran larang. Mergo wong kaji ternyata mau butuh sedina 3.000. Anak 5.000 malah wis plus. Nak 10.000 plus. Paham nggih?
Jadi kira-kira sing sedina rokok ngopi entek 10.000 iku kaji plus iku. Cuma pangeran maklumi wis kira kok ora oleh rokok kan ngono to. Bola-balik sing nyelametno iku pangeran maklumi. Nak cara matematika ora ono wong ora kelar kaji. Mergo nak nabung sedina 5.000 ping sak wulan niku pinten? 150 nggih. 150 ping setahun. 1,5 juta ya? 1,5 juta. Berarti nak ping 40 tahun. Wis mas 2 juta kan? Lah nak wonge ra mati-mati nganti 80 tahun. Lagi pentingnya ulama. Ulama itu bisa menjelaskan kenapa haji dianggap tidak memberatkan. Karena setelah dikalikan kenanya per hari hanya 3.000, 5.000. Mulane ulama itu ra oleh omong, kudu omong terus. Mergo wong terus sadar. Iki kata yang melarat sadar, Mas Agus berarti kula jenengan dihisab. Kula nek esuk nggih ngopi rokok, dal kula melarat. Ya buka-buka ora. Wis pokoke kena rokok niati ngilangi stresmu. Ya iku ngibadah. Mergo kena stres yo ngel-ngelo wong. Alhamdulillah, berarti halal ya, halal. Repot, melarat kok nyang hukum. Cuma kenapa saya harus ngomong ini beda ini sadar nak kaji be rokok itu larang rokok. Padahal nak wong lanang ngopi di selera sing 3 kilo dalanin kok kuatir ning kawasan istrine to. Iku malah piro iku. Ngopine misale 3.000, senengane ning kawasan sing 3 kilo 4 kilo. Bayangno sing wong saleh lah ora usah ning gone mbok-mbokan sing wong saleh lah. Berarti jarake nak kopine 3.000, rokoke 5.000 wis 8.000 jarak kilone entek bensin 2.000. Berarti setiap hari iku dekne buat duit piro? 10.000. Wah, iku kaji plus-plus. Sampeyan takoki pangeran, "Kenapa ora kelar kaji?" Melarat Gusti. Jek hitungem sing mbok nggo ora jelas iku entek piro. Lho Nabi pangeran ngitung per miskola dzarrah lho, semua sithik wae ono hitungane. Meriang sampeyan. Dadi sing kena hisab ra haji ku kabeh. Lha ngono mlane nek wong larat Jumatan kudu saf awal kan ya, mergo wakhijul fuqara wal masakin. Lah iki masalahe sing sugih ya kaji pisan ya. Mlane sing Jumatan niku nek sing sugih Jumatan wis serepot itu tadi. Paham kita tuh kalau suwon wong munafik aja geman mbok cap saiki. Misale wonten tiyang mbok doni kula ya aja cap munafik. Kula sering ngelingno kiai-kiai. Aja geman pepeh kita kiai ku nak dibodoni terus nganggep wong sing bodoni ku munafik. Mergo kita ora jelas bener. Ya ora jelas napa bener. Lah nek ora jelas bener berarti sing bodoni ya ora jelas munafik. Wis kita ku piye zaman akhir. Mulane bener Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika dia ditipu orang, terus ada penggemar beliau marah-marah mau membunuh orang yang menipu Abu Bakar. Jawab Abu Bakar, laisa dzalika li ahadin ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hanya Nabi nak sing dibodoni dadi munafik. Nak sing bodoni aku ora dadi munafik. Wis biasa wae. Jadi kamane jangan ada pengadilan ekstrim koyok pengadilan zaman wong bodoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi mesti bener. Bukannya Abu Bakar bener ya bener, tapi tensinya ndak sampai orang boleh dibunuh karena bodoni sinten Abu Bakar. Omongane nak kados Sayyidina Utsman, kelasé duyo yo piye iki jajal. Wah, ono eman bodoni kok ping pindho, aman. Bodoni pertama wonge nguyuh ning jero masjid. Bodoni kedua Utsman sing dituthuk. Tapi ya bareng wong ape ngadili Nu'aiman eling Kanjeng Nabi zaman sugeng nyifati Nu'aiman aja geman nglaknati caiku fa innahu yuhibbu wa rasulullah. Lha kula di kisah nyata tangga kula kathah sing kerja teng Malaysia. Niku suatu saat di kapal yang jurusan Malaysia itu hari Jumat ada Jumatan. Tangga kula sing ora termasuk salat Jumatan. Ana beberapa Cina gitu sing protes, wong kapale wong akeh dienggo Jumatan. Lha iku dijotosi Cina. Sing jotosi wong ora Jumatan. Tak takok, lha kira Jumatan jotos lho kula nak Jumatan mboten Gus, tapi nek ana ngenyek Jumatan ra trimo piye gitu. Ya tenang ae jawabe ngono gak beb. Lho ki ora Jumatan kok ngamuk. Nggih kula nak Jumatan mboten ate Gus, tapi nek ana wong ngenyek Jumatan. Dadi kiai duniane ngoten niku teng Jawa Timur, ana wong ra salat, ana kiai dipisoi ngamuk. Di Pasuruan tuh pernah ada kejadian begini, ini kisah nyata. Mbah Hamid Pasuruan kan masyhur di Pasuruan. Ada 3 orang mabuk. Mabuk itu tukaran, 3 pemabuk itu tukaran gara-gara apa? Di rumah itu ada fotonya Mbah Hamid. Lah si yang Sohibul Bait itu mendingin ya apa rek aja mabuk nang kene sungkan Mbah Hamid.
Sing sitok muni, gak apa-apa mau foto tok. Lho iku iso tukaran. Padha apa mabuke? Mau perkara fotone Mbah Hamid iki piye jajal? Sing misal nganti kudu perkara lho kowe padha mabuke kok tukaran perkara khilaf. Piye iki jajal? Lho sing nyucup kula kuwi tiyang ra salat. Mula nak bodoh tamu kula kuwi wong tato-tatonan. Lho iku ora tau salat kok sowan iki. Kula nak idola tetep kiai Gus, tapi aja kon salat. Tapi aja kon salat Gus. Wes. Payah. Urung-urung wis ngenyang ya waduh. Wah ora ono iki kita ora ero. Anggere model Islam ngeten iki bandingane pira-pira rasawan pendeta ngoten mawon terus. Dalile dal. Dadi sing sitok muni ra enak cak ngono fotone Mbah Hamid. Sing sitok muni walah wong foto wae. Ketika dilecehkan wong foto wae iku dijotosi mek kancane. Piye gitu. Paham? Kita tidak pernah tahu. Dia masih menyimpan mahabbah nih gue, menyimpan takzim. Cuma sing parah Jawa Timur yang ngono. Tekan sampai tobok sowan kiai. Jadi tak bahas sowan kiai itu tobok entuk. Akhirnya ya repot. Ya semacam-macam. Tapi ini kalau namung cerita, ben kita kumpul wong zaman akhir BKB umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane dawuh Ma'ruf Al-Qarhi. Ma'ruf Al-Qarhi termasuk wali senior ngendikane mangqala fil yaumi salasa marrat Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad, Allahumma arham ummata Muhammad kutiba minal abdan. Wong sing sedina ndongakno Allahumma arham ummata Muhammad sedina ping 3 iku kutiba minal abdal, ditulis termasuk wali napa? Abdal. Dan abu angen-angen gitu. Sampeyan saiki kita hitung. Mboten niki sing sok suci bendo khusyuk bendo tobat. Saiki wong Jawa iku misale Islam pinten persen? Nak teng statistik Islam pinten persen? Anggap ae 80 nggih. Pinten? 80. 80 iku ngitung wong fasik to. Ngitung kan? Sing soleh tok paling 10%. Umpama sing fasik ora Islam. Saiki diwalik, umpama sing fasik ra Islam, Islam ora mung 10%. Kowe iso gak pede ning masjid, pede ning gone majelis taklim, umpama jumlahe mu. Kita pede ning masjid, pede pengajian piye wae mergo jumlahe 80%. Sing 80% iki ya fasik tapi ora anti jamaah, ora anti masjid, ora anti pengajian. Berarti sebagian keamanan kita itu bergantung 80% sing fasik. Tapi coba jero-jero niku mau kula cerita. Mulane ora ana wali sing anti wong Islam mboten. Nggih nak fasik butuh ditakzir kok zaman Nabi ditakzir. Mulane kados Habib Al-Haddad Ratibul Haddad wonten aslahallahu umural muslimin sarafa wa syarrul mu'dzi. Niku ngekspresekno donga wa maslih ummata Muhammad. Kula nu nak pas tahajud, pas puncake tahajud, donga kula namung niku tok. Allahumma arham ummata Muhammad wa tajawaz an ummati Muhammad wa aslih ummata Muhammad. Mergo kula sadar Islam yang di Papua enggak ada perannya Bahak, Islam yang di Kalimantan, di Jakarta, di Uni Soviet, Islam yang di Uzbekistan, Islam yang di Australia. Banyak Islam yang tanpa campur tangan kita. Wong kita tengok-tengok ning ngene kecangkeman kabeh wong mbok salahno. Satu donga aman kan assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Soleh itu macam-macam. Ono soleh minimal, pokoknya ra kafir, itu soleh. Ono soleh ideal, ya muslim, ya apik, ya sedekah, sono sedengan, ya sedekah gelem ngrasani wong gelem. Semacam-macam lah, ya semacam-macam. Jenenge soleh ya kelas ringan, kelas berat, ya ono kelas mene kan. Mulane adnas soleh iku pokoknya orang nyirikno Allah Subhanahu wa taala. Ini penting sangat kita korup ila Allah. Kula suwun jenengan harus mencintai umatnya Nabi. Mulane Ratib Al-Haddad dungane aslahallahu umural muslimin sarafa wa syarrul mu'dzin. Iku nak dalam bahasa wong alim muni muslimin iku berarti wong Islam awam. Mergo nak wong Islam terpelajar jenenge mukminin. Tapi ning donga iku aslahallahu umural muslimin sarafa wa syarrul mu'dzin. Lah kita saiki iku hasud-hasutan. Dan termasuk kula urip kula barokah perkara niku kula niku suweneng mbek umat Nabi. Nah kula kerja iku wis ketemu wong kelompok macam-macam. Oh bolak-balik kula kelompok semacam-macam wis. Kula sering ditakoki kiai-kiai. Gus kancane jenengan Islam kok macam-macam. Gak Islame padha, nabine padha, Nabi Muhammad. Tapi kelompoknya macam-macam. Ya macam-macam cara kowe iku sempit. Kok ora tau tak takokno nabine cek Nabi Muhammad. Lah maceme ning ndi wong pangerane padha rasule. Padha. Paling beda gendera ormas ya iku pesen desainer iso gampang. Senengane kok perkara gendera.
Lah itu enggak jelas. Lane kula suwun iki sakniki semenjak ngaji niki dilatih jogeman gampang ngukumi wong munafik. Munafik zaman Nabi sing dibodoni mesti bener. Nak wong bodoni kita saiki urung mesti bener. Misale proposal masjid samane bangun masjid sing bodoni yo ana bener. Mergo proposal iku diajakno DPRS njaluk 30%. Kiai ini digo kegiatan. Wis ngerti masjid sepi kok dibangun megah. Mergo proyek. Lah kok sing kiai ngalime protes. Ora usah dibangun masjid welek lah, sing penting makmur jamaah ora kok jumlahe bangunan. Buantas penting siar. Jamaah nomor loro. Waduh. Lah akhirnya dibodoni kontraktore. Itu kon seputi Gus hukume, yo hukume ku wis pas niate ra bener kebodhon ya omongi ngono. Kita ndak pernah tahu. Yo bener iki masjid tapi suraya masalah wis bulet. Itu zaman Nabi. La masjidun usisa ala taqwa min awali yaumin. Awale bangun ora perkara proposal, ora perkara hitung-hitungan untung rugi. Awale bangun usisa alat takwa. Tapi nak masjid sing kita bangun kadang isin disolio masjid api kene gara-gara isin bangun masjid. Berarti bak isin motivasinya mergo isin apa seneng masjid? Mergo isin kan? Kita tidak pernah tahu. Maksudnya kita cerita kesalahan kita ini kesalahan sing al-masyub, sing gampang kecam. Lah berhubung gampang kecampuran, ana afat, ya jangan-jangan salah kita. Mulane bener ngendikane Allah ketika perang napa Uhud nggih, perang Uhud wong Islam kalah. Terus diberi kalah sing marai Allah terus simpati malih mergo wa maka naqaulahum illa anqalu rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina lagi wasabbit aqdamana. Akhirnya donga ya Allah, perang Uhud mesti apike, wong bela Nabi mesti apike, tapi jenenge wong ning tengah-tengah ana salah, rupa-rupane ra nurut perintah Nabi ning dhuwur gunung. Padha bangun masjid mesti apike, tapi jenenge wong kadang ning tengah-tengah dalan ana salah. Jenenge wong. Mulang ya apik, ning tengah-tengah dalan ana tomahe. Wis macam-macam wong. Hormat santri, misalnya Ruhid di majalah Fatayat Muslimat ya apik, tapi ning tengah-tengah dalan kecoba macam-macam jenenge wong. Ngrumat wong ayu rawan syahwat, ngrumat wong elek rawan ngenyek, ya repot. Ayo semono. Padha dosane, cara pangeran. Padha dosane. Lho nggih to cara kula malah dosa gedhe lho ngrumat wong elek. Cah itu kriting untune metu pirang. Malah dosa gedhe. Dosa ndi syahwat ambek ngenyek. Lho kok mendingnya berarti seneng wong ayu. Semoga enak jadi. Kancanan wong sugih rawan tomak, kancanan wong melarat rawan nyepelekno. Berarti padha berat. Mulane kula nu mati rasa. Artinya kula nu mati rasa. Kancane wong sugih karepe wong melarat karepe biarno wis dikirimi pangeran ya. Lha pangeran kirim wong kriting ya wis tampa. Wis kaya mula ku anut mazhab ulama, wae anggere kirimane pangeran utampa, elek lang pangeran sing ngirimno berarti sing tanggung jawab. Sing tanggung jawab pangeran. Tapi kowe ora usah ikhtiar, dai tadbir. Dadi eling-eling ya tadi kula matur tenan teng jenengan supaya sing sayang mbek umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lane dawuhe Ma'ruf Al-Qarhi, wong sing sedina maca Allahumma arham umat Muhammad kutiba minal abdan. Ditulis termasuk wali napa? Abdan. Sampeyan carane anut kula mawon, sampeyan dilatih kados kula mawon. Misalnya sampean dadi kiai gedhe teng mriki teng Jogja utawa teng Bantul. Piye wae kira ngurus Islam ning Papua, ning kono ya ana masjid, ana pengajian. Ana Islam ning Sulawesi, ana Islam ning Aceh, ya ana masjid, ana pengajian. Ya ana Islam sing tertindas ning Patani, ana Islam sing tertindas ning Rohingya. Ki akhire mikir bahwa sing nyembah Allah ning bumine ora aku tok. Pemene nek kiai gedhe sering untuk salam templek. Aku nyembah untuk salam templek, jadi udang ning kapten untuk sangu. Sing kono nyembah Allah ditutuki. Akhire istighfar ya Allah. Mugi-mugi dhuwit niki barokah. Mergo luwih la ora kowe ngrasa berhak sadone wong alim al mukarram, adone mbiam. Ya ora ana pangeran ngono ora ana, wis ora usah ngono-ngononan, pokoke sadar. Lah iki mulane donga Allah marham umat Muhammad. Jadi sehingga kita tahu sing nyembah Allah ora kowe tok. Sebagian nyembah ku malah nggawa masalah kaya wong Rohingya, wong Ceknya, wong kowe nyembah pangeran, mimpin tahlil, mimpin tarekah. Nyembah ijek badi. Lah misalnya sampean pangeran takok, "Hei nyembah sing bathi mbek nyembah sing rugi rene." Ki piye jawab? Mulane banyak ulama sing tertutup karena jagani itu. Tapi sing terbuka ya baik, piye wae ngrumat umatin. Habis pokoke sementing aja ngukumi wong liya, pun ngandel kula.
Sing salam templek akeh mbuarno iku urusane dhewe, sing kira entuk salam templek ya mbuarno. Wis pokoke Salimat Sodri pokoke napa. Kula maca teng kitab wasiate Kanjeng Nabi teng ngene Anas. Ya Anas, kowe ora usah kakean salat, kakean poso. Sing penting kowe tangi turu, walaisa fi qalbika ghissun ala ahadin faf'al. Sing penting kowe tangi turu ora duwe rasa dengki blas ning wong Islam faf'al. In aratta antum siya wa tusbiha walaisa fi qalbika ghissun ala ahadin faf'al fa innahu min sunnati. Kowe sementing esuk tangi turu gak di perasaan apa-apa wae wong mukmin kok turunah ya ora di perasaan apa-apa wae wong mukmin. Faf'al isi kula lakon. Lan kula seneng ngriso es dolanan be anak. Niki sering dilapuri. Gus, desa mriki mejite kali, Gus. Ngono kok ana kiai tukaran. Kiai tukaran agak kena dinut. Ya jawaban kula, mosok ana tukaran nggih. Wah, malah seru le. Aku ora roh dhewe. Lah sing tukaran piro? Nggih kiai loro Gus, masjid wetan mbek masjid kulon. Gak telu ta. Sinten? Lah kowe barang melok adu-adu. Gak telu tambah kowe melok adu-adu ngono. Ya kadang kiai sing wetan kula niku piye wae kecelok ulama sering disuwani kiai sing wetan suwan. Wong kasusnya lucu. Sama tak ceritani abot dadi kiai. Ada satu masjid misalnya tanah itu umumnya masjid berang meter persegi. Misalnya 100 meter persegi. Niku jarene Mbak Riyen wakaf ning masjid. Walhasil wala-wala zaman sing digo bangunan 50 meter. Terus sing 50 meter luwihe iku gak jelas wakaf ta ora. Digoni anak putune. Digoni anak putune iku ya rabi ya kelon bareng. Lah wong-wong kiai-kiai fikih iku protes, masjid kok digo kelon iku apa-apaanan. Maksudnya wis diwakafno masjid kok digo rumah tangga artine rak digo kelon deh. Padahal masjid ora oleh digo wong junung. Dadi lapor kula ya kaget. Gus teng desa niki ana masjid digo kelon. Mbak salah-eleke masjid. Mau batinku sak rumangsaku sak gendho-gendhone wong ora ana wong kelon ning masjid. Bareng tak delok jebule ana tanah sing rung digo bangunan, nak cara warise rung diwakafno tapi cara masyarakat diwakafno. Lah nek diwakafno masjid tak berarti gawe omah ning masjid, berarti kelon ning masjid. Walhasil kiai-kiai fikih mutung terus gawe masjid. Langgar polwetan dienggo masjid. Lah desa kula terkenal kiai Indo nek kawasan mriku narukan niku kunane kuno sono kiai buyut-buyut kula kiai sowan. Sowan kula seputi ke hukume masjid loro. Ya hukume serem. Mboten cara fikih sah ta ora lho. Kok cara fikih sah ta ora? Nek masjid loro ya ben to. Dadi serem sing kulon ya ana sing wetan ana. Lah mungkin arah sabi. Nek kowe dirasa iku ya ora usah drengki wong, iku malah Jumatan sah. Pulo sah cara fikih cek drengki malah rasa ta, Mang. Allah sing didelok iku atimu. Inna wa ta'ala la yanzuru ila suwarikum wa ajsadikum walaki yanzuru ila qulubikum. Mulai mikir. Astagfirullah, Gus orang tetep rasa. Muga damai piye Gus? Kadung isin tapi Gus aduh. Ora damai kok isin bareng. Jadi kalau nuruti konflik biasa saja. Kita ndak usah ikut konflik. Mergo nak tukaran wong loro iku jek biasa. Sing penting ora usah ping 3. Dadi mulane aku wis guyu-guyu. Jadi wis ngoten niku masyarakat ila yaumil kiamah ngono. Barang apik wae ana konflik apa meneh barang elek. Antar bandar narkoba ya tukaran. Kok antar kiai tukaran, antar pengurus masjid tukaran. Tapi pangeran ku seneng sing tukaran masjid. Perkarane tukaran dalam permainan agamane pangeran. Iku mau minum tapi cek para nabi. Nyatane Nabi ora kok terus gak ngregani aku, ning ngarepku kok minum. Nabi ndak pernah gitu. Wong nek eman takok iku nak minum joro nang aku kangen Nabi, nak ora Nabi ngelu. Nu eman sing fasik nak ora Nabi ngelu. Tapi nak ora minum ngelu. Amun tiru kula namung cerita. Oh, namung cerita betapa ngukumi wong kudu ideal ku kli. Pun kalau terus nangis terus niki ben sampean gak sering ngukumi wong liya napa munafik niku mawon sing kula di kepentingan niku mawon. Wa aksamulan padha sumpah sapa ngakeh billahi lan Allah jahda imanihim lan banget-bangete sumpah ghayati tegese banget-bangete sumpah. Lain amarta lamun perintah sira ing wong akeh bil jihad lan perang lain amartahum la yakhrujunna yaktine bakal metu sapa ngakeh kul latuksimu kul ngucap sira lahum maring para munafik latuksimu ora usah sumpah sira kabeh taatum ma'rufah taatun te taat ma'rufatun kang dikenal utawa kang nyata khairun lakum iku luwih apik kanggo kowe niki oleh maknani Imam Suyuti kowe ora usah munamuni sumpah nak diutus nabi nurut atuk ora usah sumpah tapi prakteke nurut maksudnya ma'rufatun lin nabi maring nabi khairun luwih apik mingko samikum tinimbang sumpah sira kabeh alladzi kang la tusaddiquna kang ora benerno kabeh fihi napa nggih fihi ing dalam kosam
Inna wa satamna wa ta'ala khabirun dat sing mirsani bima klan perkara tamaluna kang nglakoni sira kabeh min taatikum sanging taat sira kabeh bil qauli kelawan pengucapan wa mukhalafatikum lan nyulayani sira kabeh bil fi'li klan penggawean. Kul ngucap sira Muhammad atiu nurutono sira kabeh Allah ing Allah wa atiu lan nurutono sira kabeh ar-rasul ing rasul. Kowe iku kudu nurut Allah lan rasul. Fa in tawallau mongko lamun emoh sira kabeh antaatihi sanging taat ing rasul bi khatfi ihdatain sangka tatawallau. Khitabun khitab lahum maring kabeh fa inna ma alaihi mongko iku wajib ing atase rasul. Rasul iku duwe kewajiban ma apa perkara khumila kang den bebani sapa rasul minat tabligh sanging tabligh. Sementing nabi ya duwe beban rupa-rupane diwajibno tabligh. Wa alaikum lan wajib ing atase sira kabeh mau te apa khumiltum kang den bebani sira kabeh mun taati sanging taat ing rasul. Maksudnya nabi ya duwe beban wajib nyampekno, kowe ya duwe beban wajib nurut. Nak jenenge urip ku padha-padha duwe beban. Dadi beban nabi luwih berat. Lah wis luwih berat kok ning swarga, jebule dibarengi wong-wong sing ora pati berat. Perkara sing seneng ya awor Kanjeng Nabi. Mulane enak dadi kaya ruhin-ruhin. Ora kudu alim, ora kudu hafal Quran, ora kudu alim tahqiq, kok pengumuman kedua dan para penggemarnya juga masuk. Nah, pun bar bener. Fa innama alaihi ma khummila wa alaikum ma khumiltum. Wa in tuti ulamun taat sira kabeh ing nabi tahtadu mongko entuk petunjuk sira kabeh. Wa ma ala rasul lan ora ana iku ing atase rasul ilal balahu kecuali nyampekno al mubinu kang jelas. Dadi tugas ulama nggih niru Kanjeng Nabi, sing penting memberi penjelasan. Kados wae nggih sampean kula suwun ben dadi ibadah jenengan. Jenengan ambek wong awam kadang-kadang terangno nak kaji ku murah. Mergo nak 40 juta dibagi umur 60 tahun, rata-rata orang itu kan umur 60 tahun. 40 juta dibagi 60 tahun itu satu hari tidak sampai 3.000. Paling tidak menjadi kesadaran publik, gak ada aturan agama yang memberatkan. Misalnya kados wau zakat iku sak nisab, iku sekitar 25 juta. Iku wae wajib ngenteni nilai itu genep umur setahun. Jadi nek ana wong di 20 juta sesuk dadi 10, sesuke meneh dadi 20, dadi 100, gak nganti setahun tek iku ora wajib zakat. Mergo ora jenek sak tahun. Lah anak 20 juta mau zakat 625 itu artinya sedina enggak sampai 2000. Paling ndak orang jadi sadar betapa agama ini tidak pernah memberatkan. Masih mahal uang sosial kita. Lha iku pentingnya ana ulama. Jadi fa inna ma alaihi ma khumila wa alaikum ma khumiltu wa ma alar rasuli illal balaghul mubin. Lah nek misale orang protes, nak ngopi kan ora rasane enake Gus, rokok ora rasane enak, nak zakat enake ning ndi? Lho kita ya duwe gengsi, jenenge ngopi bayari kanca iku bangga. Wong fasik bayari wile iku bangga. Kenapa pas bayari pangeran ora bangga? Manusa iku duwe fitrah dijajakno karepe isin bayari iku bangga seneng. Artinya dalam keseharian ternyata kita bangga kan melakukan pengeluaran. Tapi pas kanggo Allah Rasul gak. Jadi ngomong kosong ono bantah. Tapi kan ngetokno ora enak. Jare sapa wong kuwi? Lho nggih kula roh karepe ruhin ta sering biayai kula karepe. Mergo wong ono seneng ngekeki. Lho nggih. Sing nyata ngeten nggih. Wong paling tersinggung nak ngekeki ditolak. Mestine wong ngekeki ditolak kok seneng duwe balik. Tapi orang itu tersinggung nak ngekeki. Iku nunjukno wong mengeluarkan niku seneng. Dadi manusa di fitrah sing waras. Lah ternyata zakat nak mau selawe pinten? 600 selawe berarti satu hari 2000. 2000 wae kenake wis pinten? 2000 kali 360 720. Paham nggih? Mulane pun tempo ulama nerangno terus. Lah nak kaji plus mau sedina 5000 wis kaji napa? Plus. Karena kalau sampai mengkreasi doa itu pasti satu karena nafsu. Itu pasti. Ya Allah, jadikan seorang kaya raya yang punya karyawan 10.000. Oh itu doa kriminal itu. Artinya kalau Allah nyembadani sampean harus memiskinkan 10.000 orang. Karena tanpa mereka dimiskinkan nggak jadi buruh sampean kan gitu. Jadi gayanya baik tapi agak kurang ajar. Karena bayangkan orang lain miskin jadi buruh. Apalagi kalau doa gini, ya Allah jadikan seorang kaya yang rumah 1000 orang yatim. Itu kalau doa sampean mustajab harus mematikan 1000 bapak supaya ada ya yatim. Makanya donga aja aneh-aneh itu bahaya. Wong nak donga ngene, dongakno kula sugih Gusti ben saged nyafati Gus Bapak Habibidin. Kersane saged nulung, berarti ki mbayang aku kere. Kere terus disantuni kan kurang ajar betul. Ora usah ndonga kreasi itu bahaya karena coba kalau sampean ndonga ya Allah
paringi kula sugih ben saged nyantuni Gus Bak. Berarti kalau doa itu mandi, saya dimiskinkan dulu, butuh santunan. Ngawur sekali doa itu. Makanya yang pernah doa gitu dicabut ya mulai hari ini itu. Kelihatannya mahabbah tapi itu kriminal itu apa? Enggak boleh. Maka dalam kitab Hikam itu diterangkan gini, saya masih ingat betul di Hikam. Doa itu enggak boleh pakai kreasinya sendiri, meskipun itu wali. Masyhur kan ada wali dia itu hamal. Hamal itu tukang mikul barang di pasar itu. Jadi dia dapat opah itu karena manol. Apa kalau di sini? Hamal ya, tukang manol. Kuliah angkut itu. Bahasa Jawa nih kok. Manol. Kok tahu? Konco. Itu dia tukang manol di pasar itu. Dapatnya uang kalau ngangkat barang dari toko ke mobil mungkin ya, kalau sekarang contohnya mobil. Karena dia itu wali, setelah dapat uang kalau sekarang mungkin hanya 5.000, hanya cukup untuk beli uduk, bisa makan sudah. Tidak usah nunggu 10.000 itu sudah kedonyan kalau wali. Wali punya uang 10.000 itu sudah kedonyan. Wali itu ya. 5.000 pulang bisa makan ya sudah. Makanya sekali, kalau wali 3 kali susah jadi wali. Hanya sekali. Kecuali jalur khusus. Habib itu jalur khusus, nggak bisa dikiaskan. Itu terus berdoa gini, ya Allah saya ini kekasih jenengan, saya makan hanya butuh sekali untuk kuat sujud. Bu ya saya kasih rezeki yang nggak usah kerja. Masuk wali jadi manol. Singkat cerita ada satu peristiwa dia dituduh maling terus dipenjara. Penjara tiap pagi dapat rezeki, sore dapat rezeki. Terus tanya, ya Allah kenapa harus di LP? Kan kamu minta rezeki tambah kerja. Rezeki tambah kerja ya penjara itu. Terus semenjak itu dia kapok dungo yang kreatif. Karena tadi kan dia minta rezeki yang tanpa kerja. Apa itu coba? Penjara. Itu akhirnya. Makanya tidak usah berdoa yang aneh-aneh. Ya, tidak usah berdoa yang apa? Termasuk berdoa gitu. Ya Allah, saya ingin kaya supaya bisa nyantuni Gus Bak. Itu kriminal. Karena kalau Allah nyebadati doa kamu memiskinkan saya, layak disantuni, terus kamu santun. Nggak boleh doa seperti itu. Atau ya boleh, tapi aku yakin nggak mandi. Ya nggak apa-apa. Paling nggak mandi aja. Karena Allah mesti mihak saya lah itu sembrono donga. Makanya wama suruhu afdol, doa yang dinukil dari Rasulullah SAW itu tentu lebih afdol karena diujarkan atau dilafatkan oleh orang sing afdolul khalqi. Makanya Sayyidah Aisyah tuh gak mau resiko kalau berdoa itu masyhur Sayyidah Aisyah. Inni as'aluka ma sa'alaka minhu apa bihibib. Inni as'aluka ma sa'alaka minhu habibuka Muhammad. Terus wa asta'idzu bika mimma sta'adza minhu habibuka Muhammad. Jadi saya minta sesuatu yang pernah diminta oleh kekasihmu yaitu Nabi Muhammad, dan saya berlindung dari sesuatu yang pernah nabimu berlindung. Jadi karena nggak mau resiko, ada sahabat berdoa, ya Allah berikan saya kesabaran yang sempurna. Itu sama Nabi ditegur, jangan, kamu tidak kuat. Karena kesabaran yang sempurna di bojo mati, di anak mati, sing ngutangi nageh, tangga ora percaya, nyai gagal. Karena kalau minta sabar yang sempurna kan ujiannya harus ekstrim. Bojo minggat, anak minggat. Makanya kan Nabi jangan minta doa seperti itu. Nanti kamu tidak kuat. Padahal kesannya religius, minta ya Allah saya jadi orang yang sabar. Karena sama Nabi ditegur, jangan, kamu tidak. Ya jadi jangan berdoa yang kreasi, itu efeknya itu tidak baik. Ya, wa maksuruhu afdal. Kalau kesusahan ya semuanya Rabbana atina fid dunya hasanah. Ya, itu aja ya, aman gitu, apa? Aman. Doa sapu jagat kata orang-orang itu pokoknya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi wa maksuruhu afdalu. Mun nomor wonten bawah napa? Utawi donga sing dinukil sangka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku afdalul luwih utama. Wa minhu lan iku setengah saking makfur utawi donga Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhirtu. Ada yang hafal? Terus wa ma akhirtu wa ma asrartu wa ma asraf. Urutannya dulu. Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhirtu wa ma asrartu wa ma a'lantu. Terus antal muqaddimu. Kok nak bab donga hafalan ya? Tukang jaluk ternyata. Teruskan. Ilahi lanta subhanak terus
Terus ini kuntu itu mesti malaikat selangit bilang kamu sudah tahu kalau kamu minal zalimin. Ini kuntu minal zalimin. Terus ada lagi yang populer, Allahumma firli dzambi kullah, terus dikohu wa jillahu wa awalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Jadi doa yang maksur itu lebih apa? Afdol. Tapi tadi ya, kalau untuk ngajari orang awam nggak boleh panjang-panjang, terutama yang jadi imam. Nanti kasihan yang jadi apa? Makmum. Jadi ajarannya Nabi itu kalau orang jadi imam, sholatnya itu disuruh cepat. Itu zaman sahabat. Cepat itu nunggu disuruh. Alhamdulillah kan kita tanpa disuruh sudah cepat. Jadi zaman sahabat itu zaman masih waras, sehingga untuk sholat cepat saja nunggu diperintah Rasulullah. Andai kan Rasulullah menangi zaman akhir, pernah perintah cepat apa enggak? Oh enggak pernah, karena sudah cepat sekali, sudah tidak cepat lagi ya Pak. Cepat sekali, malah mungkin agak dilarang. Maksudnya cepat ya tidak seperti itu. Karena kita sudah parah. Masa terawih hanya berapa? 7 menit ya? Itu 20 rakaat. Berarti 7 menit itu berapa berarti? Itu dibagi 20, berarti per 3 menit ya? Dapat 2 rakaat. Itu parah itu. Untungnya sholat sunat, kalau sholat fardu tak demo itu. Ya itu ya, jadi termasuk yang warid atau maksur adalah Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu saterusnya. Wa yusannu lan den sunanto apa ala yazida ing yen to ora nambe apa doa ala qadri tasyahudi ngatasé kadar tasyahud wa sholati lan kadar sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah ini fikih yang sangat saya setuju. Sebaiknya kalau minta sesuatu kepada Allah tidak melebihi sighatus tasyahud atau sighatus sholawat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini fikih yang sangat etis menurut saya, sangat beretika. Mosok nyebut Nabi Allahumma sholli ala Muhammad, berapa kalimat Allahumma sholli ala Muhammad misalnya 3 kalimat, padahal Nabi yang mensyafaati kita, yang sudah baik mengeluarkan kita minal zulumati ilan nur. Tapi ketika kepentingan kita bisa berkalimat-kalimat. Iku jare Allah mesti ngene, iki piye? Eling nabine mau tolong kalimat, eling hajate dhewe berkalimat-kalimat. Iku gak ada etika. Mulane nek ndonga ku aja nglangkai kadar tasyahud dan sholat alan Nabi. Makanya saya itu termasuk orang yang kalau baca sholawat itu jarang berdoa, mau sidik tok di belakang. Jangan sholawatnya sedikit, kemauannya banyak. Makanya sholawat masisiyah itu menurut saya itu bagus sekali, karena nyifati Nabi panjang sekali. Nabi adalah orang yang manfalakotil anwar waratakotil hakoik, disifati banyak baru minta sedikit. Kalau kamu kan enggak, Allahumma bibarakati sholat ala Nabi wa salli ala Muhammad ikdi hajatina wa hajati abaina wa abnaina. Terus bakas bapak boe tangga nyebutin Nabi pisan tapi datanya enggak barbar. Itu sangat tidak sopan dalam aturan yang benar. Tapi dalam aturan toleransi itu tidak apa-apa. Wong ilmunya baru sampai situ, paham ya? Jadi ini jelas ya. Apa wa yusannu apa tadi itu? Wa yusannu alla yazida ala qadri tasyahud wa sholat ala nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Doa itu ya sunat, tapi usahakan proporsinya jangan lebih panjang ketimbang apa? Syahadat dan sholat. Karena ini menyangkut etika. Menyangkut apa? Etika. Masa nyifati Allah sekenanya, misalnya ingat Nabi juga sekenanya, kemudian ingat hajatnya sendiri panjang. Ini jelas ya, jadi itu etika ya. Makanya alhamdulillah guru-guru kita ngajari sholawat itu paket lengkap. Kan kita sholawat kita kan paketnya lengkap. Coba sekarang dihitung saja. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shollaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Terus paket doanya sedikit. Ya tadi karena kebetulan sampai napalnya kan hanya Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar fi fitnatil mahya wal mamat fi fitnatil masih dajjal. Jumlah itu dengan sholawat tadi banyak mana? Banyak sholawat itu masih bagus. Ya jadi apa ya? Menurut saya fikih ini bagus ya. Jadi apa? Disunatkan doa itu tidak melebihi jumlah apa? Tasyahud dan sholat. Kira-kira ya seperti itulah etikanya memang seperti itu. Nah itu mungkin
guyone wali ku jek mungkin. Kadang orang tuh engkar ndak bisa. Yaitu tadi piye wae resmi teksnya Allah tuh yaumana kullu unasim bi imamihim. Nanti manusia dipanggil itu per ketuanya. Bukan per individu kesuwen. Jadi ada teori itu yang mungkin benar. Teori itu yang mungkin benar karena kita nanti di mahsyar juga dipanggil ketuanya dulu. Jadi ya ma'asyarus syafi'iyah, Imam Syafi'i disuruh maju, ya ma'asyarul malikiyah. Karena ketua ini nanti yang menciptakan mazhab. Karena ada pepatah an-nasu ala dini mulukihim. Manusia itu ngikuti tradisi ketuanya. Mungkin coba orang Indonesia mbok bodoh mbok ora, mbok pinter mbok ora nggak Abu Bakar ya radhiyallahu anhu. Coba kalau tradisinya Syiah, mungkin Abu Bakar laknatullah alaihi kan itu. Ya kita tidak tahu begitu. Akhirnya kita ketiban apik karena menghormati apa? Sahabat. Artinya ketua itu penting, menciptakan suasana ketua itu penting. Coba kalau tanpa ketua mungkin kita tidak punya tradisi, makanya dipanggil itu ketuanya. Paham? Makanya sampean milih ketua itu yang benar. Setidaknya orang ikhlas, misalnya rapati bener penting ini ku ikhlas. Ngeri itu kalau pas sampean dipanggil nunjuk ketua itu, kemudian ketua partai, wah panggil pangeran bingung sampean. Ketua sopo nyebut ketua partai. Ketuane partai dia celok pangeran Melayu. Wah, ngadepi pangeran meriang tetep. Paham gitu. Jadi nanti sampean itu ditanya itu lewat nopo? Lewat nopo? Ketua. Terus ketua nanti itu ngecek ada nur yang dipakai alamat dia ngikut tindak. Nah, yang paling ngeri ya termasuk Rasulullah. Rasulullah itu nanti pakai standar itu. Inna umati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min atharil wudu. Itu kan ada tanya jawab sama sahabat. Kata Rasulullah, kamu tidak usah khawatir kalau saya meninggal. Meninggal saya itu baik. Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum. Saya hidup di antara kalian ya baik, setelah saya meninggal juga baik. Ya Nabi ya unik. Amma hayati fali asunna lakum as-sunan. Kalau saya masih hidup berarti saya bisa meneladani kamu melakukan beberapa sunnah, beberapa tradisi. Sunnah itu tradisi. Jadi orang kudu artinya sunnah itu wajib atau sunat. Buktinya di Quran ada sunnatallahil latif sunnatullah fil ladzina khalau min qabl. Jadi sunnahnya, tradisinya Allah menghukumi orang-orang dulu. Itu bisa orang benar, bisa orang tidak apa. Kata Nabi, kalau saya masih hidup, fali asunna lakum asunan, saya bisa mentradisikan kamu beberapa sunnah, bisa wajib, bisa sunnah. Wa amma wafati ya khairun lakum. Kalau saya sudah meninggal nanti juga bagus. Mergo aku nak SK pundhut jare Nabi, aku jajar pangeran. Jadi nak roh kowe apik, saya muji Allah, nak roh kowe elek, langsung saya minta ampunan kepada Allah. Dan semua umatku nanti diampuni. Terus Nabi mulai menangis. Tapi ada beberapa masalah. Ketika orang-orang itu ternyata umatku, mau saya ajak ke surga, kata Tuhan, kata Allah, innahum qad ahdatsu ba'dak. Mereka ini bikin aturan aneh-aneh setelah kamu Muhammad. Terus fa'aqulu suhqan ya sudah kalau gitu tak tinggal ke surga, tidak ikut masuk surga. Nah kemudian ulama berdebat ahdatsu itu apa? Ada yang itu bid'ah gitu. Macam-macam. Kalau ulama sunni ahdatsu itu ya bid'ah ibadah mahdhah. Jadi misalnya orang melakukan sholat zuhur kok 6 rakaat itu kan wong nganggur papat ae kesel kok malah muni 6 itu. Utawa duhur kok mau 3 rakaat itu kan ya itu bid'ah. Karena ibadah mahdhah. Tapi kalau masalah sosial itu fleksibel. Fleksibelnya adalah misalnya dulu Nabi naik unta, orang yang anti bid'ah juga naik Innova. Padahal dulu naik unta. Orang-orang yang poligami itu ya tidak nunggu istri pertama mati. Padahal dulu Nabi poligami setelah Sayyidah Khadijah meninggal. Ya mereka baik-baik saja. Alasannya poligami sunnah Rasul. Padahal nak detailnya sunnah Rasul poligami setelah istri pertama meninggal. Jadi kayak Ruhin itu belum boleh. Istrinya kan masih hidup 2 dia. Tapi sudah. Nah, bukan artinya kalau sampean memaksakan gitu. Sampean kalau nggak percaya saya bacakan ayat. Wal khailah wal bihola wal hamira litarkabuha wazina. Kamu bisa naik kuda, naik unta, naik himar. Setelah kamu naik
dan kamu tenang di atas punggungnya, litas tahu ala zuhuri summa tazkuru ni'mata rabbikum idza stawaitum alaihi wa taqulu subhanalladzi sakhkhara lana hadza ma kunna lahu muqrin. Artinya ketika kita naik onta zaman dulu dan teksnya memang onta itu, terus kamu baca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Apakah sekarang kesunatan baca itu kalau yang ditumpai onta, sehingga kalau yang naik Innova tidak usah baca itu gitu. Wah, aku numpakku ora onta kok, dadi ora usah maca subhanalladzi apa? Sakhkhara lana. Dhisik Nabi maca iku mergo numpake onta. Ya ngajak goblok bareng to, mosok tepuk kanthi begitu itu. Makanya sensitif, bakas bid'ah Anda itu sensitif. Tidak usah dibahas, biasa saja. Nek senara cocok ya diem aja. Sudah, senara cocok kalau sampai ngelakoni tapi tidak usah komentar karena jelimet. Saya pernah ditelepon orang, dimaki-maki. Orang Sidoarjo. Padahal orang Jawa Timur, ya aneh. Kan ada orang matur Rasulullah namanya Abdullah bin Amr. Ya Rasulullah, saya ini kuat puasa terus. Kata Nabi, jangan puasa 1 bulan 3 hari saja itu sama dengan 1 bulan penuh, karena 1 puasa sama dengan 10. Masih balelo terus termasuk menyangkut Quran. Ya Rasulullah, saya ini tiap hari khatam Quran, jangan 1 bulan sekali saja baru khatam. Enggak ya Rasulullah, saya ini ingin sering khataman. Ya sudah kalau gitu seminggu sekali, sab'a layal. Saya lebih kuat ya Rasulullah, 3 hari. 3 hari saja khatam sekali. Iqra'hu fi salasin, kata Nabi. Ya Rasulullah, saya lebih kuat ketimbang itu. Tidak ada yang lebih baik ketimbang itu, kata Nabi. Kemudian orang itu anti semaan, karena semaan itu kan 1 hari khatam. Paham ya? Maksudnya hadis tadi yang di Bukhari dipakai dalil anti apa? Semaan, karena semaan itu 1 hari apa? Lewat telepon pertama lewat santri saya, terus lama-lama lewat telepon. Saya tanya, kamu bacanya hadis kira-kira sama saya banyak mana? Kayaknya banyak jenengan. Saya tanya, betul Nabi menyuruh khatam tiap 3 hari? Ya. Betul Nabi nyuruh khatam tiap 1 bulan? Ya. Ya sudah, lakukan saja. Anda sering enggak khataman tiap 3 hari? Tidak pernah, setahun aja tidak mesti. Lah iya, kalau Nabi melarang baca Quran tiap hari kamu setuju, tapi Nabi nyuruh tiap hari khatam kamu tidak setuju. Enggak apa-apa, kamu anti semaan enggak apa-apa, tapi lakukan perintah Nabi tiap 3 hari khatam. Menang deh. Jadi, lah itu maksud saya. Anda tidak apa-apa milah-milah bid'ah sesuai versi Anda, pemahaman Anda, tapi yang fair. Kalau Anda anti semaan ya harus tiap 3 hari khatam, karena dawuh Nabi iqra'hu fi kulli salasin. Enggak juga tuh ke orang yang enggak jarang baca. Jarang baca apa? Lah itu enggak fairnya di situ. Makanya dia biasa mawon. Cuman semaan hafal Quran wis semaan. Nah hafal Quran ya wiridan, malah lucu to hafal Quran kok semaan. Ya yes, ngono ae hafal ya nyemak kan, kok kesel dimulai. Jadi bang nyemak sampai geremeng. Bariku mangan entek akeh kan malah lucu. Oh nyemak yo udah kurang ajar. Jajal kok nyemak ki delok ngarep mbek guri tok, wis kebar ya wis. Aku serah kelakuane wong nyemak. Kan dekne ra hafal kan ya. Biasane nyegat guri to. Kok agar gurine kembar pojok ya. Wis. Kok agar gurine pojok kembar. Ya sing semaan akhire pinter sing maca kembar gurine. Paham gitu, terus wau gitu, tohuron gitu, tak latih memahami Quran secara lugat. Quran bagaimanapun bilisanin arabiyim mubin. Ada ulama yang berpendapat tohir itu dimubalaghahkan tohur, seperti ghafir, ghafur, syakir, syakur. Sebab itu menurut mazhab ini tidak ada air apa mustaq. Tapi kita biasa mazhab Syafi'iyah apa? Ada apa? Ada mustaq. Itu masalah-masalah ijtihadiyah, masalah-masalah ijtihadiyah. Kalau masalah ijtihadiyah tadi pendapat saya benar, mungkin salah. Pendapat Anda salah, tapi ya mungkin benar. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Mutahhiron tegese banyu iku sing nyucekno. Linuhya supaya maringi urip ingsun. Bihi sebab anane banyu baldatan ing daerah maitan kang mati. Jadi istilah resmine pangeran yo, aku nak nguripno bumi iku yo nganggo lantaran banyu. Yo coba soal pangeran kok butuh lantaran. Waduh repot.
Wong Qur'ane pangeran dhewe istilahno aku nak nguripno bumi lewat lantaran banyu. Ya rasa mbok jero-jerokno. Pangeran kok butuh lantaran. Rasa lantaran lah ya iso, tapi nek Allah nganggo lantaran ya oleh ya aja terus Allah kok nganggo wasilah. Wah ya malah kacau. Ora usah ngono-ngono, ora usah mikir. Pokoke Qur'an diwaca ora usah dipikir, pun iman wonten mawon kok repot. Iman kok napa? Kok repot. Linuh ya supaya ngurip-ngurip sapa ingsun bi sebab banyu. Baldatan ing negara atau daerah maitan kang mati. Jadi sampean jangan mengatakan kalau Allah untuk menghidupkan bumi butuh air ya keliru. Allah itu tidak butuh apa-apa, nggih. Allah itu tidak butuh apa. Tapi kalau Allah punya sunnah, punya adat menghidupkan bumi itu pakai air, ya Allah jangan kamu atur. Wong kira pangeran kok ngatur. Itu kan ada cerita di kitab-kitab itu termasuk di Ihya ini. Nabi Musa itu sok dekat Allah. Jadi enggak mau mimik obat. Membuktikan bahwa Allah itu tidak butuh wasilah. Akokir itu maknanya obat-obatan yang dari herbal itu bahasa Arabnya apa? Al-akokir. Dia setiap konsultasi sama dokter disuruh minum herbal itu. Enggak mau dia. Enggak, saya akan disembuhkan Allah langsung, enggak usah lewat obat apa herbal katanya. Tiap dokter ditanya jawabannya sama. Oh, dokter goblok. Kamu belum tahu ya kalau Allah itu tidak butuh wasilah. Malah marah-marah dia. Akhirnya dia konsultasi langsung ke Tuhan. Apa betul ya Allah saya butuh minum akokir? Lah kata dokter gimana? Karena herbal itu fungsinya gini-gini. Musa, sing gawe fungsi herbal ngono iku sapa? Nggih jenengan. Lah yo aku gawe fungsine ngono kowe ngombe kok ora gelem. Sing gawe iku ya aku. Jadi sing gawe bodrek ku nek kowe ngeluh, bodrek mandi sing gawe ku ya pangeran, rumangsamu sapa? Sing gawe ruhin abar kelon lego ya pangeran. Mangsamu sapa? Omane bojone ayu kan. Ah, sing wis pangeran ora usah aku isin gengsi, ora usah ngono. Lha muni elek dibanding bojone ning swarga, nek ning donya ya ayu, nguruhin ya diselera kok udarane. Paham gitu. Terus itu masalah yang enggak akan selesai ila yaumil qiyamah. Jadi ada cara pandang langsung Allah itu ya bisa. Tapi misalnya ada sunnatullah ya jangan kamu tentang. Termasuk Nabi Musa akhirnya Nabi Musa mau minum, setelah minum sembuh. Terus ketika sembuh diberitahu Allah, memangnya kenapa kalau minum obat itu? Obat itu ada khasiatnya yang bikin juga Allah. Kok kamu hindari itu alasannya apa? Wong yang bikin juga Allah. Makanya kalau kamu percaya wasilah, kalau terpaksa percaya, kamu harus yakin bahwa nomor satu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kamu takut orang itu syirik, ya gak apa-apa, kamu lawan, harus kamu lawan. Memang selera kamu begitu. Kamu harus tidak usah ikut pakai, wong kamu khawatir, tidak apa-apa. Jadi sing khawatir sirik, ora usah nganggo ali-ali, ora usah nganggo akeh. Tapi sing seneng dagangan, yo nganggo. Ora usah jimat-jimatan ini niati napa booming ngoten mawon niati dak. Kulo nu akeh larang sedurunge rame-rame akeh. Barang akeh kerame terus mboten kula nggo. Darani murah repot. Nggih kula mboten sombong. Dulu akehnya bapak itu zaman Bapak Sugeng tuh pernah ditawar ditukar mobil. Zaman itu mobilnya harga 60 juta. Dan itu wasiat Bapak untuk saya. Saudara saya sepakat itu untuk saya. Dulu kadang-kadang tak pakai. Setelah akeh booming terus dikira ini yang gelondongan berapa kilo. 25.000 muruah camah cara Jawa camah tidak pernah tak pakai. Saya yakin ikut turun itu akeh-akeh yang mahal itu. Karena dikira yang produk ya yang masal itu yang paham gitu. Terus sampean biar tahu duduk perkara ini. Jadi tohur ya tohuron itu sifat mubalaghah. Tapi kalau dalam mazhab Syafi'i tohur itu ismul alat. Jadi tidak maknanya mengulang-ulang sehingga Imam Syafi'i tidak membolehkan wudu pakai air apa mustamal. Lah menurut hadis kayaknya benar Imam Syafi'i secara lahir. Karena Nabi ngendikan sisa air wudu itu membawa dosa Anda. Kata Nabi, jika seseorang wudu maka kotorannya keluar dari ajfan, dari pelapuk mata, dari apa, sampai keluar dari mimbaini adzofirih, sampai keluar dari bawah-bawah apa? Kuku. Sehingga kalau air ini sudah membawa kotoran dosa Anda, berarti air ini kan sudah menjadi air kotor. Andai kan Anda mukasyafah, maka air ini sudah penuh dengan kotoran. Nggak mungkin air yang sudah penuh kotoran dipakai wudu lagi. Itu cara berpikir Imam Syafi'i. Ya sampean ikut mana ya?
Ya gampang kan kalau keadaan normal ya ikut Syafi'i, kalau air banyak, kalau tidak normal ya ikut mazhab yang lain kan gampang. Gitu aja kok repot tuh.